የኢትዮጵያ የብዝ ማለት እኮ ሾንኮሪና ማለት ነው። ሾንኮሮ ሰፈር ማለት ነው። ሾንኮሪና ማለት ነው የኢትዮጵያ የብዝ ማለት። አሁን ደግሞ እዚህ ሰሞን አዋርድ ነው አሉ። እከላይ ወስደው አንድ መኪና ላይ ለአንድ መኪና ብሎ ወደ 50 ሚሊዮን የሚጠጋ ሰው እየተበላ ነው እየጮኸ ብትወፍ ደግሞ እኮ ራሱ ናፍታ አትችልም። ኢትዮጵያ ውስጥ የኔ አባት ምን ሆነክ ነው? ለሰው ነገር እንደዚህ ቱቱላ ነው ሳታጥፋ ተለወጡ እንዴ? የሆነ እድል መጥቷል ኢትዮጵያ ውስጥ ጫጫ ሁሉም ለብሔሩ ነው። ሁሉም ለወደኑ ነው የሚመኘው በቃ የሚመኘው ነው። እኛ ደግሞ ቁጭ ብለን ሰላጣ እየበላን ማን እንዳሸነፈ ማን እንዳጨበጨበ እናያለን። ለማንም ድምፅ አንሆንም። ምክንያቱም እኛ ተሻገርነው ማን ነው ከኛ ጋር የሆነው? እንኳን ፎሎ እንኳን ያረግነው ናፍታም ነው። ትልቅ ነገር ያለ ነው። እኛ ፎሎ ያረግነው ያገዝነው፣ ግን ለኛ እይታ የለንም። ምን አገባን ነው? ስራችን ሰርተን መለወጥ ነው። የሰው ነገር ላይ ፍጥጥ ከምትሉት ሰርታችሁ መኪና ግዙ ለማለት ፈልጌ ነው። ወካቢና ራበሬዲ ጅራስ ጀራ ያሰደም ወከራው ፈረች አደ ዱር አባቱ ነው አርብ በኢየሱስ ማል ተጅር ኢላ በሬዱ አረ በሬዲ ጅራ ይፋቴት ዱከረከ ሰንጥፋ ጅራ በር አን ሲትንፋ ጅራ እና እንተልቴ ሲትንም ነኝቱ ሲትፋ ኦኮረ ሲኘረ በሬዱ ወራየ እና ከመረ ባይን በሬዲ እና ነው ረቢ ማሻአላህ አጃይበት እና የዩተንባ አባቱ ሲ ሃዳቱ ማማዳ የዩተንባ አለ የዩተንባ ማል ተርገመ ያሰደሙ ለበሬዲ አር ደሞ ነው ብረስ ብረ ጅራማ ኤን ኢላ ኤኝ አኔ አከስነ በሬቺ ደቱን ይሽዳሺ እንተላተ ያነከነ በሬቺ ደቱን ይሽዳ ዋው መኑመት ሲበሬቺ ተረ እንዴ እዶጂሺ ደሚና በሬቺ ከዛ ማነሺ ነፍደቴ ገልቴ ኢርባተና ያችስቴ ከዛ ራፍ ነው ኤሰደው ፈራከረ በደፈ ቦሩ ሽኖዬ እንዴ ሽኖዬ ጅራ አ በቃ ረጋ አንጠለፈም ተርደሙ እንዴ አናማ ባባ ነስግረ ገተ ተለፈሙ ያከ እንተላቴ ነሙን እንደፈሩላ እንተላ ባባ ነሙን ጥቁ እንተላ አነ ከናን ሶዳቺ ተርዳ አነ ከናን ሶዳቺ ተርዳ ያሮቴ ጋፈቴ ገሩ ቲምቴ አይ ማማን ማን ስልኪውን አንካስኔ ከዛ ላይፍ ረንጅፍቱ ወሊና ግን የገና ወለርግና timariyat dume waan durbaa kana duuba ሽኖዬ ደክ ማንገት ስና ያርሲ hayyama ani wasi hayyama abbe ade timariyat duka ኢምባሬ ደዱ ጋረብ ገለቱን ሰሩ ማሪያቲ ገሩ ከነ ፈቃደ ነገር እሺ ከነ ፈቃ እሺ ቢፍት መቆፋ ቤት ያም لا اله الا الله علامة يا هادي بخمسة وايد سبك كيف قلت يا دي وين شمسو في النجرة نازل توري بابا اوه يندقى باي سيادنكا باي سيلي انا ما ملكو سيلي ما ملي سننا دنكا ولا سيني والبرو بالبادا سينجتي والبرا
rakkoon hin jiru galatoomii kiyya maratti ka isitti hin taajanii. Hedduu natti toltu lamaan keessaniyyuu hedduu si gammada waan ol argitaniif waan hedduu kutataniif dhugaa. Galatoomii. Dhagaa Jira dhugaa. fayyaa jiru. Jiruun baay'ee gaariidha. Eenyu siin jedhan maqaan? Bagartuu jedhamu. Magartuu. Ol barnoota gaarii kaa magartuu. Anan Isa jedhu kana babbareecheeni. Eeyyeen hin bareedu. Irraa fiigee jira. Akka buriin xalafne shakkaa jira. ande namni tokko iyyuu intala baabaa maalota baabaa tayyabsiisin hin tuqan. Yoo asitti deemanitti jedhi ishii darraaf jedhi. Ani intala baabati akkamittiin jedha intala ibsishaa ta'e hin jedha. Ay, seerraa bareedeera hoo baraafu. Bakka ati daqiiqaa isiillee dubbisi ishii. Hin galli laayif hoggaa galti nan dubbisa bakka nagaan ture. Baay'ee si jaalladha. Tawadhaa bakka ishii taatu ture. Deemtee? Innaa baaba baarraqqoo qaba. Ini fanya. Ifanya takka malee guddattu. Masha Allah. Obboleessa argattu. Isi fudhanna. Hin qajeele. Obboleessa guddaa tokko qabaachuun barbaachisa. Adda shiinoo erguun hin ta'u. Keessi eeguu jala kaa'uun. Gaafa shamsuree atin anka ibsaati jette bara aduu kutuu kesen dhuguma. Yaa alama yaamaati. Wayne. Asifachuudhaan yaaddanii wata ilmi anillee ilma kee joobni kun naan jedhu. Irra ba'e. Anillee ilmi keessan jira gaafa ati naan jette reessu. Mucattimmaan moo? Ay, obboleessa akkasii haadha abbaa osoo hin jenne akkanumatti obboleessa ta'aaf jedhe. Shamsuu ibsaa alaamaa kiyaamaa. Yaaddaniisin shamsuu ibsaa gaafa. Kabbaad. Maano ko waljiftu joo. Yaa inni deemi taa'ee garatti ba'aa jira tokko. Dhuguma Obboleessa deemi gadi gidatti maa isaan goota asii. Ati maal asii goota? du'aa godhaa. Innas taa'ee deemnaan jira wara. Ji'a dhukkuba dhugaa du'aa godhaa. Raamos ibsaa ta'etillee. Maal jedhaniin? Yoo anattuu kan ibsaa ta'u jira. Mucattiisanii obboleettii ta'u walaa obboleettii. Mucattiisan ta'e na beektaa? Yoo jiru tajaajilaanii taa'ee wiibtuu. Wiibtuu beekaa. Abbaalillee ilma jira naan jedhe. Abbaalillee yaa jira. Wiibtuu. Bakka xiqqoo kan jira. Biyya jirtu kan agarre. Kan mucattii maakii jedhu. Mucattii maakii. Alabbaa. Ayyoo. Abbaalillee. Abbaalillee anillee obboleettii. Anaa miree. Abbaalillee as jira. Atillee abbaa. Atillee kan isaa qabamu. Namatti tolu dhugaa irratti taphatan. Nama dua. Alhamdulillah. Guddee si hamaaru. Akkuma mijiloota nyaatan. Mijiloo. Mijiloo deemasi mijiloo. Waraana mijiloo yoo mijiloo nyee naalaa ta'u. Una. Nyaatee garuu biyya dura. Nyaatiin. Kun irraa baatee nyaata. Bu'uura faanti waraana. Nyaatiin dura. Kiisa kana guuttadee halkan akkasitti yoo nyaata bulaa.